Satan hun sungah nipi ngana John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan ahi hi. A lian 8, a neu 1 pan 11 ciang. Tua ciangin mi khempeuh a inn ciat uhah ciah uh a, Jesu ahih leh Olive mual tungah a paito hi. Ahi zongin a zingsang ciang zingsang tungin biakinnpi ah amah pai kik hi. Mi khempeuh ama kiangah hong pai a, amah tusukin amaute thu a hilh hi. Lai Siangtho siamte le Pharisee-te in numei pasal mawhna a bawl laitak a mawh numei khat manin hong paipih uh a, mipite mai-ah a dingsak uh hi. Amaute in Jesu kiangah, "Sia aw, hih numei pasal mawhna a bawl laitak a kiman ahi hi. Tu-in thukham sungah Moses in hih bang numei peuhmah suang tawh denglum un ci-in hong vaikhak hi. Tu-in nang bang na ci gen ding hiam?" a ci uh hi. Amaute in amah a mawhmat theih nadingun hih bangin a ze-et uh ahi hi. Jesu kunsuk a, a khutme tawh lei-ah lai a gelh hi. Amaute in dong teitei uh ahih ciangin amah dakto in, "Note lakah mawhna a nei lo penpen in numei suang tawh deng masa hen," a ci hi. Tua ciangin amah khatvei kunsuk kikin a khutme tawh leilak a gelh hi. Tua thu amaute in a zak uh ciangin a khangham pen panin khatkhat in paikhia uh ahih manin a tawpna ah Jesu le a mai-a ding numei bek a om lai uh hi. Jesu dakto kik a, numei kiangah, "Numei aw, kuamah in nang hong mawhsak lo ahi hiam?" ci-in a dong hi. Numei in, "Kuamah in thu hong khen lo hi, Sia aw," ci hi. Jesu in, "Ken zong nang tungah thu kong khen kei hi. Pai inla, tu-a kipan mawhna na bawl nawn kei in," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.